Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó. Bondúkan Bamís leká loiyóre post zendán mui icára diyum. Yar bútore hodún mora tora de hoódde. Leká yiánor zoriya lagedde ín de asé Arkanor Mog mora ókkol. E mora hínor mutallek nizottú lekédde. Arkanor maze hoóde Mog bagi ókkolor zulumor zoriya Arkanor maze manúic de asé nái fán ói giyói. Mane Arkanottú manúic fúrai giyé fán ói giyói. E Mog bagi e party zulumor zoriya. Óila cúrur gom zingor hotá ya, headline or hotá. Nizottú lekédde, military zalem hókumot adde Mog bagi e partyr zulumor zoriya ítara de asé dóri dóri bola zori, ítara de asé military gola. Mog bagir bútore Mog bagi dóri bola zori de asé maincóre, hás gorí Rohingya ókkolore dóri tarár military gola. Ar de asé, ar dhákottú de asé zai zulum ókkol gorá, ín boddac gorí no fari, Rohingya ókkol hoóde Arkanottú hoóde neeliyóre Barmikká de giyói. Sai, military adde Mog bagir zulumor zoriya Rohingya ókkol Barmikká de giyói. Buijjó né? Toi ehón, ar moto nizottú lekédde, ehón hoóde Mog bagi e party ye bola zori hoóde ítara Mog bagi ókkole tarár military golar dóri óre maincóre zai zulum ókkol gore dóri loi zar goi. De asé endilla gair kanuni de asé, ítarattú de asé sañda ókkol tuler. Endilla fottí din goron, endilla goronor zoriya, endilla zulum ókkol goronor zoriya, Címpiyone hoódde, Címpiyone Polowar elakar de asé, Cíng ókkol uore yó e zai zulum yián de asé cúru goijjé. Ki hoiyé de buijjó né? Foila to Rohingyare de asé military adde Mog bagi zulum gorí decóttu bair gorí félaiye, zulum gorí, buijjó né? Toi ehón Mog bagi e party ye ítara de asé bola zori, ó zendilla Rohingyare de asé ítara zulum goijjíl, e zulum yián de asé Arkanor de asé Mogor uore cúru goijjé. Ar Címpiyone Cíng ókkolor uore cúru goijjé. Tará bola zori dóri dóri asé Mog bagi de asé, ítara military golar bola zori de asé mara tara gorer, endilla sañda ókkol lor, endilla zai zulum ókkol de asé gorá cúru diyé hoçé, Címpiyone Polowar elakar maze, Cíng ókkolor uore cúru goijjé. Buijjó né? Toi endilla zulum goronor zoriya Arkanottú adde Címpiyonottú Cíng ókkol, Címpiyonottú de asé Cíng ókkol. Ar Arkanottú Mog ókkol. Buijjó né? Ar Rohingya ókkol, Daina hoóde Sangma ókkol, Sak hoóde Sak manúic, Sak lumiyu, Mung hoóde Mung lumiyu, Maramagiri hoóde Maramagiri, baade ar de asé Hindu ókkol. E koum zedún nam dóijje, iín bekkúnore hoóde endilla zai zulum ókkol hoóde e Mog bagi ókkole goronor zoriya, ítara hoóde family, family ókkol de asé decór bútottu hoóde mani dái zargói. Iínor zulum tóri no fari, decór bútottu zai zargói, hone zulum gorédde Mog bagi ókkole saiya. Toi nizottú hoódde abar, e Mog bagi iíne hoóde sañda ókkol luwa cúru diyé. Sañda gorá cúru diyé. Hoóde al zomin táile, al zominottú, endilla gór táile górottu, saikel ókkol táile saikelottu, endilla de asé, einzabu hoóde, thattittu udda hoóde. Thattittu udda, ítara de asé sañda ókkol gorér. Endilla Poluwar maze de asé, endilla goronor zoriya, Poluwattú Cíng ókkol hoóde dái daiyóre zargói. Ar dáite yó, dáite yó hoóde ekzonottú 10 lokkó thiañ óite loi 28 lokkó thiañ foijjonto Mog bagi ókkol lor. Tará dhákottú zulum gorér, baade zulum sói no fari dáile giyó, dáibar cómot ítara de asé ekzonottú 10 lak óite 28 lak edún edún thiañ ókkol tarattú lor, en hoór. Toi nizottú hoódde hondilla, te Arkanor maze e Mog bagi ókkole ki koumore de asé cánti dilaibálla saádde, koumor torokki, Arkanor torokki goríbálla saádde, náki de asé Arkanottú de asé e koum manúic de asé, insán fúraibálla bóli, ítara ham ín gorédde hoóde endilla ekkán sual foida. En hoiré lekí de, buijjó né? Ki hotá hoitón saidde Rohingya ókkol? Borma hotá to ekkán de asé, word asé, "Tura ka nga talle, tura ka nga talle." Tui motto, añí motto. Tolla eddin, Allah eddin, ar hotá me hodiri. Buijjó né? Toi ehón yar age military adde Moge miliyóre Rohingyare zulum goijjé. Rohingya óilde komzur koum. Rohingya bodola loi no fare. Toi Rohingya loi no faille yó, Allar torfóttu inor uore aiyóre asmani gozob foijjé de, ya, ya. Hotá yián ere leké de, buijjó né? Allar torfóttu ai inor uore gozob foijjé de. Mog bagi ókkole Hoóde e ze zulum, zendilla zulum ókkol goré, yar age Rohingyare goijjíl de endilla hoóde. Bola zuri dóri dóri militari golar, sanda lor, dine óile mare dóri loi zar goi. E thattittu dó sanda lor hoóde. Al zobinottú, górottu, endilla saikel táile saikelottu, hamma enda bo hoóde, e giya thatti, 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 thattittu dó sanda lor hoóde. Dine óile dar goi. Daibar cóto ende dai no farer. Buijjó né? Daibar cómot ezonottu 10 lak tiañ dóri tiañ diya foribó. 10 lak óite 20, 8 lak tiañ foijjonto diya foribó. Toi dai faribi, noóile dai no faribi. Buijjó né? Tóile iín buzá foredde, Rohingyare tará mili zuli zulum goijjíl de ba. Buijjó né? Genocide goijjé de. Iín Allar torofóttu tarár uore gozob ói goijjé de. Toi nizottú hoódde, Arkanor maze iín, e Mog bagi ókkol ki cánti dibálla gorédde, Arkanor torokki lla gorédde, náki Arkanor zominottú maincóre fúrai feledde. Ei Arkanor maze ehón manúic nái fán ói giyé goi. Eén hoódde, hotá buijjó né? Iín óiye de, e Buddhist inor uore Allar asmani gozob ókkol, ó Rohingya ókkol. Allar rahámottu háli no óiyo. Allar rahámottu háli no óiyo bazi ókkol. Añára Rohingya koum musolman. Allaye diyé de yián duniyar maze sobse boro niyamot. Añára musolman. Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyére, nizor hókolla nizore goijjé de zulumolla. Añára zodi kucíc goille Allaye yiánor maze ham fura goribo incállah biiznillah. Yiánor uore añára ekkin biccác rakkúm. Allaye bekkúnore hókkan buzí hókkan goríbolla toufik ata gorí douk. Mamela yián óiye de Bangladecór Koksbazar elakar Ramu hoóde Ramur hínti de asé, Mog bagir uwézum bóle, Mog bagir deres ókkol. Saiyé. Bangladecór Koksbazar elakar Ramur hínti Arkanor címa loi Mog bagir deres ókkol, Mog bagir asé uwézum ókkol, 32 paket bóle. 32 paket óile dhoóñr dhoóñr paket ókkol. Ei trak furaiya, hoón trak de hoóra. Te iín 32 paket Mog bagir uwézum loi uddúa tin zon manúic fúañti dórat tuijjé bóliyore Bangladecór midiyar torfóttu de asé, iín de asé, pablis goijjé de hóbor yián hoódde. Ó Rohingya ókkol, ebar buzó. Iín gaga Bangladeci né náki Rohingya yián honó eçe kiliyar no goré. Añár kéyale címantor elaka maze zedún mamela yar age óiye, ar ódde dekír, eçe hámaká Bangladeci, Bangali báiyain ó sáñt táke, añárar Rohingya báiyain ó sáñt táke. Rohingya iín ó Mog bagi, Mog bagi Rohingya ó. Mog bagi meraká Rohingya. Iín añí fáçai hoiddé no, malumat yián onora añára bekkúnottu asé. Ze duggún Mog bagire sá samana der, hámaká Bangali báiyain ó asé, Rohingya Mog bagi ó asé muáti. Hás gorí kempottú beci asé. Beci dhoóñr afsusor hotá, wallahil azim. Ar beci dhoóñr gairotor hotá yó. Añára eçé Bangladecór maze thammuttu óile súnak gane eçé añára kéla háite aiccí de no. Eçé añára eçé hóor gorór maze zamai beraite aiccí de no to. Añárattú bekkúnottu kéyal gorá foribó. Mog ziínoré añára yá hámayet gorí Mog bagi híine añáráre genocide goijjé de, genocide, genocide or maáni onora buzó goi. Genocide maáni ki? Genocide maáni mara háille maille genocide no. Iín ar bout dhilla, iín hoité uddá muckil. Buijjón, héndilla zulum gorí re Rohingyare thammuttu gorí diyé de aijja 8 bosór ei Mog iíne. Buijjó né? Eçé añára hóor bari zamai beraite aiccí de no to. Duniyai eder añára hái hái edde asé, háiya nasom, soraiya fal hoó de, Gousul Azom Maijbondal hoó de né? Añára endilla goille, iín añárar de asé, Allar niyamotor de asé, nacukur goijjé banaibó. Buijjó né? Allar nobi uddúa kuffar ókkolor zulum bordac gorí no fari Mokkattú Modina Corif hijrot gorí, Allar nobittú mone hoiyé de no. Nizor wotonore sári Modinat dáibolla mone hoiyé de no. Buijjó né? Kuffar ókkolor zulum bordac gorí no fari Allaye hoó de hijrot goró. Allar hukum loiyóre, Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokkattú Modina Corif hijrot gorí Modinattú tíyaiyóre, buijjó né? Modinattú táki Mokkare foto goijjé de. Ó musolman ókkol, ó Rohingya ókkol, añára hé nobir ummot. Añára hé nobir ummot. Zinis yián fura Rohingya no, fura duniyar musolmanor uore foroz. Hotá buijjó né? Ó Rohingya ókkol, añára de ende musolman dawa gorír. Din Islame ki hoiyé, híinore study gorí goi. Wokto ibár maze añárattú híinore study goríbolla basan. Internet or wokto báiyain. Honikkattú buzá no fare. En duwa onle ker guta maila matro fún gul tonto ziyán mone hoó yián lame gai. Buzí fare, hotá buijjó né? Oinno zuban no buzíle buzí de maze cúndor gorí buzáile ógoi. Añára eçé thammuttu óile kéla háite aiccí no to. Allaye añáráre yián niyamot diyé de yián buzó. Thambu óile thambu. Híyotta aiyóre Arkanore azad goríbar kéyal goró. Ettú uikká uikká dáibolla kéyal no goijjó. Dáibolla kéyal gorí dile tuñí nize yó toba óiba, tuáñr aiyér de nosol nosol toba óibo, tuáñr fura Rohingya koumor ekkán mustokbol asé de yiáno toba óibo. Yián kiyá raikké hotá buijjó né? Rohingya musolman de tola hoóidde. Buijjó né mor bái, añára ende musolman hoi dawa goille no óibo, añára din Islam dórmo mani de. Hoóñtte añár bafdada hoóde din Islam accíl de, endilla ói giyé añárattú mamela ba, kissá dilla ói giyé goi. Añár bafdada musolman hísabe añí musolman dawa gorí de endilla zagói, lekin musolmane ki hoiyé, din Islame ki hoiyé, Allaye Allar nobire ki amor goijjé, Yián musolmanor uore, fura duniyar musolmanor uore yián ki? Yián añárattú inore style gorí buzíyore e mozin añárattú ham gorí za foribó. Bana musolman hoi dawa goille no óibo. Din Islame ki hoiye añárattú yián style gorí, yián mozin za foribó. Wokto óiba, hás gorí ehón Rohingyar uore air mozin cíkaiba, yián buijjó né? Ar lamba no hoiyum, fúnte osubida óiye boi. Allaye bekkúnore hókkan buzí, hók ham goríbolla Allaye toufik ata gorí douk.